Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen Christmas hun sung a nipi nihna hi in ah, ahi zongin ah tu kum tawh kituak in ah, hih tuni in ah bang pawi bawl i hi hiam cih leh, Mangpau in ah Epiphany ci-in, Kawlpau in ah Mentongpa puai nih ci-in ah, ei pau in ah Topa Jesu hong kilahna pawi ci-in ah i bawl hi. Mipil thumte pawi zong kici hi. Tua in ah tuni hih mipil thumte pawi ni-a i sim Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 2 a neu 1 pan 12na sungah en le hang, bang thu kimu hiam cih leh, Topa Jesu hong suahna le mipil thumte in ah Topa Jesu pai in ah a va biak theihna, tuucingte in a biak theihna thu i mu hi. Tua sungah hih Lai Siangtho i et ciangin bang mu i hiam cih leh, mipil thumte in ah va pai in ah Topa Jesu va bia. Amau i a puak ahi kham, saledi paknamtui ci-in ah, mira paknamtui, hih nam thum tawh va bia hi ci. Tuucingte in zong va bia hi ci. Tua khit teh Herod kumpipa in zong, ken zong ka bia nuam hi, na ciau ciang gen in ci-in ah mipil thumte tungah vaikhakna thu i mu hi. Tua hi in ah mipil thumte pen hih Bethlehem khua a pai ciangin ah, nisuahna lam pek panin ah a pai ciangin ah, amaute in ah bang mu hiam cih leh, aksipi lamlahna zui-in a pai ciangin Bethlehem khua bawng a nekna kuang sungah Topa Jesu le a nu, Tonu Maria na mu hi ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Tua in tuni hih Topa Jesu hong kilahna pawi ah i theih dingin ah bang deih ka hiam cih leh, mipil thumte in ah Topa Jesu a zon ciangin mu a, ahi zong Topa Jesu a mute khempeuh in Topa Jesu hong guak mu thei lo in ah a nu tawh, Tonu Maria tawh mu khawm hi cih hong theisak nuam hi. Lai Siangtho sungah mipil thumte in mu, tuucingte in mu, bia thei, kua tawh mu, Tonu Maria tawh. Tua ahih manin ah Topa Jesu a zongte in ah Tonu Maria mu in ah, tua khit teh Topa Jesu bia thei hi cih Lai Siangtho in hong theisak hi. Tua banah i ngaihsut dingin ah Topa Jesu hong kilahna pawi, leitungah hong pai in ah amah hong kilak. Hih bangin ah leitung mite khempeuh mawhna pan a tankhia ding Gumpa Honpa hong pai ding cih pen tanglai hun pekin kamsangte in genkhol in ah, tua thu tawh kisai in ah mite in ah hong pai ding lam theikhol hi. Ahi zong pai taktak ciangin ah mi tampi in va mu lo, va bia thei lo in ah, tuhun tuni dongin ah Topa Jesu a um nai lo, a thei nai lo mi tampi om hi. Tua pen lamdang mahmah hi. A hangin bang hiam cih leh, Topa Jesu pen kumpi, kumpite kumpi, tote Topa, mawhna panin a tankhia ding cih kithei ahih manin ah, tua hun lai-a mite in ah amah upmawh in ah, ulian bangin kumpi bangin hong pai ding, kumpi inn ah suak ding cih bangin ah na kingaihsun hi. Tua ahih manin ah tua banga Topa Jesu hong pai nading, ulian inn ah suak ding, kumpi inn ah pai ding ci-in ah a ngaihsunte khempeuh in Topa Jesu mu lo hi. Ahi zongin ah Topa Jesu kiniamkhiatna tawh hong pai ahih manin, itna tawh hong pai ahih manin, kiniamkhiatna, itna a nei tuucingte in ah Topa Jesu hong mu thei hi, hong bia thei hi. Tua pen a lamdang hi. Tua ahih manin Topa Jesu i muh nading, i biak theih nadingin ah tuucingte mah bangin ah kiniamkhiatna nei ding, itna i neih ding kisam hi cih tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua khit teh hih mipil thumte in ah bang hangin mu hiam cih leuleu ciang, amaute in ah hih bang hun ciangin ah hong pai ding, koi ah pai ding cih amau pilna tawh kan tentan in ah Gumpa Honpa mu nuam mahmah ahih manin ah aksipi lamlahna zui-in hong mu thei hi. Tua in ah bang theisak hiam cih leh, a mu nuam mahmahte, a pilna a siamnate khempeuh tawh Topa Jesu a zongte in ah zong mu hi cih hong theisak hi. Tua ahih manin ah eite in ah a pilte in zong mu, a kiniamkhiatte in zong mu. Ahi zongin ah i pil hangin ah Topa Jesu i zon kei leh mu lo ding. Tua tuni in ah leitungah mipil tampi tak om hi. Topa Jesu a suah ding lam zong thei hi. Ahi zongin ah a mu lo tampi om hi. Tua ahih manin ah i pil i siamnate tawh Topa Jesu i zon leh mu ding, kiniamkhiatna tawh i zon leh mu ding cih pen tuni Lai Siangtho in theisak a, tua banah Topa Jesu i muh ciangin zong a mawkmawk a mu lo dingin ah Tonu Maria tawh mu khawm ding. Tonu Maria tawh bawng a nekna kuang sungah a omna mu ding cih, bawngbuk sungah mu ding cih pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah hih mipil thumte pawi i bawlna, Topa Jesu hong kilahna pawi i bawlna hangin ah eite in Topa Jesu bangci zon ding cih thei in ah, itna tawh zong ding, kiniamkhiatna tawh zong ding, i pilna i siamnate tawh zong ding. Tua ciangin ah muhnopna lungsim takpi tawh zong ding, tua hi leh Topa Jesu kimu thei hi. Tua khit teh mipil thumte in ah zong amaute a piak letsongte, amaute a tawi Topa Jesu biak nadinga a piak dinga letsongte pia thei, tuucingte in zong va bia thei hi. Ahi zongin ah Herod kumpipa in ah pia thei lo, bia thei lo hi. Tua ahih manin ah bang phawksak hiam cih leh, bangzah tan aana i neih hang, bangzah tan zaliatna kumpi bangin ah Herod kumpipa bangin ah kumpi sep hang, sum le pai i neih hangin ah Topa Jesu adingin ah i zat theih ding zong hong haksa thei ding hi. Kiniamkhiatna i neih kei leh, itna i neih kei leh. Tua ahih manin ah i pilna i siamnate, i hauhnate khempeuh tawh kiniamkhiatna in ah Topa Jesu i zon ding, hih mipil thumte bangin ah i zon ding le tuucingte bangin ah i zon ding ahi zongin, tua khit teh tuni Topa Jesu hong kilahna pawi ah Tonu Maria tawh Topa Jesu i muhkhawmna ahi zongin hihte khempeuh pen i pawlpi in ah hong hilh in ah tuni in ah hih pawi i bawl kawmkawm in eite i lungsim sungah kikhel in ah, bang hangin ah mi tampi in Topa Jesu mu lo ahi hiam cih kantel in ei Topa Jesu a mute lakah i kihel theih nangin hanciam ni. Tua ahih manin a za a ngai mimal khat kim ciat in ah Topa Jesu a zongte bek hi lo in mu a, a bia theite i zawh nangin hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.